Ma lukke ki nenogi. Ka twol eni-ni winyo aye opoto bene tye ki gine, pe jo aryo adek romo moko ni winyo opoto twol. Ka ibedo ka nenone, nicakke ki i kor twol lakaka eni-ni tye obedo ngom ma kiywayo aywaya me cito kwede i owil ento yuyibe kany pe. Aya ya dok bene twol laa ki woko kuca cako bino kany ni ma kore nyutte ki lakany aye ci dong nongo gin ma nyo ni twol-li kimako ki i yibe kibedo ka ywano ki kany-nyi nongo obedo ngom ma cito kwede i owil. Ka yango bene ci nongo nenona, man atye ka waco nenona ba, ka yango bene ci romo bedo ni gin mo ma nyuto kenyo ni winyo aye obuto kenyo pe. Nga ma moko caden ni ocwo iye gi en onongo ocur tye kany. Ka ngat tye bene guwacciwa ni an aye atuko ocur ki i gin eni. Pien wun jo aryo adek mo pe wubino mokowa ni ocur aye oboto gin. Yaka dok bene en ocune boto yo kanya rac kuca me ngo? Boto kwir. Eh? Kanya rac en aye kanya kwir bedo iye en aye odwore kenyo ca ke wi. Ceng ocur dek to ma en boto yero kany kom kom twol ladit tye. Meno nenona ba. Ci dong wun ko wumi tam twol en. Ngat oyuyo ni iye in di kemen. Pingo oyuyo? Ogwero guyuwe dong. Ci luwi long long Ci ma abino ma acito i poto.